Se zo dégueulasse. Ze ret e vo sikour an holl evit nitat. Selaouit gant aked Pierre-Henri. Bon, neuze pal ar c'hoari zo ar chat-perché, hag ba ni vo ar bleizi, pe ar c'hicher, evel m'ho peus c'hoant. Hag ba evit bezañ perchet ret eo mont war pep, pep tra zo war ar skatepark. Quoi. Hag an hini diwezhañ a Ba, nemet ar voger. Ba da skouer, ma, ma, nemet ar voger. Ma 'z eus unan war amañ, hag ez eus un eil o tont evit bezañ perchet amañ, e vo ret an hini kentañ o amañ mont kuit. Quoi. Unan e unan e Unan unan a priorité gant an hini divers.